Сывӕллоны царды ӕмӕ ахуыры бӕрзӕндтӕм чи акӕны, ӕфсарм, ӕгъдау, монон ӕмӕ удварны хӕзнатылӕй чи ахуыр кӕны, уый у ахуыргӕнӕг. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у аивӕдты лицейы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Ахуыргӕнӕгӕн царды кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой, уый ныййарӕг мады фӕстӕ нымад цыд скъоладзауты дыккаг хъомылгӕнӕгыл, скъоладзауты ахуырадон процессы. Фатимӕйӕн йӕ фыд дӕр уыд ахуыргӕнӕг, Фатимӕ дӕр ацыд йӕ фыды фӕндагыл ӕмӕ равзӕрста ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Чъребайы райгуырдтӕн 1905 ӕстӕм азы. Ам райгуырдтӕн, мӕ сабибонтӕ дӕр ам ӕрвыстон. Мӕ мад мӕ мӕ фыд уыдысты, мӕ фыд цӕргӕ-цӕрӕнбонты ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста, хӕсты ветеран. Мӕ мад уыди кусӕг адӕймаг. Ӕмӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ӕз хъомыл кодтон, мӕ фыд йӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг нӕ уыди, ӕмӕ нӕ хъомыл кодта иууылдӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ сывӕллӕттӕн иууылдӕр ӕз фехъуыстон мӕ фыды взагӕй. Уый куыд тынг рӕсугъд дзырдта, хъусынӕй йӕм не фсӕстыстӕм, иууылдӕр нын дзырдта, аргъӕуттӕ дӕр нын уый кодта. Ӕмӕ-иу ӕм афтӕ лӕмбынӕг мӕ хотимӕ хъуыстон ӕмӕ йӕ бафӕрсын дӕр мӕ бон нӕ уыдис иу дзы куы не бамбӕрстон, уӕд. Фӕлӕ-иу стӕй бирӕ хатт куы уыди, уӕд-иу стӕй афарстон хицӕнӕй, зӕгъгӕ, папа ма уый та цы у? Гъер мын Къоста ӕмдзӕвгӕ халон ӕмӕ руварс куы дзырдта. Мӕн иу афтӕ куы загъта, цӕстмӕхъус ныхас, фыдбылыз хӕссы, хуыснӕггаджы бас, фуфуйӕ сысы. Уӕд нӕдӕр цӕстмӕхъус ныхас ӕмбӕрстон, нӕдӕр фуфуйӕ сысы, фӕлӕ ӕфсӕрмы кодтон, бафарстаин ӕй. Мӕ иу стӕй афтӕ, зӕгъгӕ, папа, цӕстмӕхъус ныхас та цы у? Мӕ мын йӕ афтӕ уӕзданӕй бамбарын кодта, кӕнӕ фуфуйӕ сысы. Ӕмӕ-иу сыл мӕхимидӕг цасдӕр хъуыды кодтон, зӕгъын, ӕцӕгдӕр цӕстмӕ Къостайы куыд хорз ныффыста. Мӕ афтӕмӕй таблица умножения дӕр мӕ фыд бацамыдта, математикӕ нын амыдта, уыцы хъуыддӕгтӕн истори нын тынг бирӕ дзырдта. Уый-иу царица Тамары тыххӕй цас дзырдта. Мӕ-иу мӕ фыды мӕ хъуыснуӕд-иу хъуыды кодтон, цымӕ зӕгъын институты лекторӕй цӕмӕннӕ кусы. Мӕ фыды дзыхӕй схъӕрӕй ныхас никуы заед кодтон, уӕздан ныхас йеддӕмӕ. Иу нын кодта амонгӕ. Уый та чи уӕндыди ӕмӕ дын ныййарджыты ӕмбырдмӕ дӕ ныййарджыты фӕхоной ӕмӕ дӕ рахъаст кӕной, уый тынг худинаг уыди. Мах алкӕмӕ дӕр уый худинаг касти. Ирын алкӕмӕн йӕ къухы тынг хорз ахуыр кӕнын не нтысти, уымӕн ӕмӕ махӕн уыдис уырыссаг ӕвзаг нал чидӕр нӕ тынг хорз нӕ зыдта, фӕлӕ кӕмӕн кӕд йӕ бон уыди, афтӕ архайдта, афтӕ куыста ӕмӕ иууылдӕр хъомыл кодтам ӕгъдауыл. Гӕбӕраты Фатимӕ райгуырд горӕт Цхинвалы ӕмӕ каст фӕцис фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Уыд ахуырмӕ ӕвзыгъд, уарзтой йӕ йӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдис ын тынг бирӕ хӕлӕрттӕ. Ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн канд хорз зонындзинӕдтӕ нӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ сӕ ахуыр кодтой ӕргом, рӕстзонд уӕвыныл, цӕмӕй цыфӕнды цӕлхдурты сӕрты дӕр ахизын фӕразой. Фыццаг бацыдтӕн фӕндзӕм астӕуккаг скъоламӕ. Ӕмӕ-иу нын райсом нӕ ныййарджытӕ дзырдтой афтӕ: райсом раджы стаг уыдыстӕм, хъуамӕ баххуыс кодтаиккам нӕ ныййарджытӕн сӕ хъуыддаджы. Стӕй нын дзырдтой, ӕххуыс мын кӕ, фӕлӕ дӕ уроктӕ дӕр сфӕлхат кӕ, цалынмӕ скъоламӕ нӕ ацыдтӕ, уӕдмӕ. Скъолайы фӕстӕ уӕд сабибонтӕй махӕн афтӕ уыди, мӕнӕ спортмӕ алчидӕр цыди, мӕнӕ ацы спортивон скъола ивӕд сарӕзтой, ӕмӕ алчидӕр нӕ цыди, мӕхӕдӕг волейболмӕ цыдтӕн. Ӕмӕ скъолайы фӕстӕ уырдӕм ацыдыстӕм спорты секцитӕм, уый фӕстӕ нӕ ныййарджытӕн ӕххуыс кодтам, стӕй та ахуыр кодтам нӕ уроктӕ. Ахуырӕй дарддӕр ма сӕ сӕ ныййарджытӕ хъомыл кодтой куыстуарзоныл дӕр, уыдон хорз ӕмбӕрстой ахуырдзинад райсын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у алы адӕймагӕн дӕр ӕмӕ архайдтой сӕ сывӕллӕтты дӕр ахуыры фӕндагыл бафтауыныл. Абоны хуызӕн хорз цард нын нӕ уыди, кӕм цыдӕр хӕринаг цух уыдыстӕм, кӕм пысул цух уыдыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзи уарзтам, кӕрӕдзийӕн кад кодтам, кӕрӕдзийӕн цыт кодтам. Нӕ не мкъласонтимӕ куыд иу мадызӕнӕгтӕ, афтӕ уыди, уыдыстӕм. Уӕд-иу уыди афтӕ мӕ фӕлварӕнтӕ уыди иу къласӕй иннӕ къласмӕ алы аз дӕр. Ӕмӕ-иу нӕ сыхы сывӕллӕттимӕ иу къласы чи ахуыр кодта, уыдон-иу иумӕ ахуыр кодтой. Ӕмӕ иу фӕцахуыр кодтам ӕмӕ-иу стӕй нӕ бон хъӕлдзӕгӕй, худгӕ ӕрвыстам. Ӕз абон куы акӕсын цардмӕ мӕ куы абарын, уӕд мӕм тынг ӕгад кӕсы, раздӕр адӕм мӕгуырдӕр цардысты, фӕлӕ кӕрӕдзи куыд тынг уарзтой ӕмӕ кӕрӕдзийӕн куыд аргъ кодтой. Скъола ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ ирон фӕсарӕйнаг факультетмӕ. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ райдыдта йӕ фӕллойадон архайд рӕзгӕ фӕсивӕды ахуыр кӕныны вазыгджын хъуыддаджы. Уым дӕр ахуыр уыди, уӕд институт уыди, нӕ институт. Тынг хорз ӕмвӕзадыл чи кастис, уӕд ма сахуыр кӕнай, уый гӕнӕн куыд уыди. Ӕмӕ нӕ курс ахӕм тыхджын уыдыстӕм, ӕмӕ-иу лектортӕ махмӕ цыдысты цингӕнгӕйӕ. Иууылдӕр кодтам ахуыр, иууылдӕр. Стӕй-иу нӕ фӕззӕджы акодтой уӕлӕ Ередмӕ цӕхӕра исынмӕ. Ӕмӕ уым дӕр уӕхскуӕзӕй куыстам, нӕ лекторты зӕрдӕ ныл мах фӕхуда. Уым дӕр нӕ кӕрӕдзи тынг уарзтам, нӕ кӕрӕдзийӕн тынг кад кодтам. Мӕ институтӕй куы рацыдыстӕм, уӕд нын уыйас зонындзинӕдтӕ уыдис, уыйас зонындзинӕдтӕ, фӕлӕ нын хӕуи мӕнмӕ раст нӕ касти. Къуырийы мидӕг нын иронӕй уыди авд сахатмӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй та 14 сахатмӕ. Нӕ хъус уымӕ тынгдӕр дардтам, уымӕн нӕ тых нын уый тынгдӕр иста. Ӕмӕ институт куы фестӕм, уӕд фӕсарӕйнаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕй куыстам. Куыстам, фӕлӕ мин фарастадӕ нӕвӕц стӕм азы гуырдзы куы рбабырстой, уӕд мӕ курсӕгтимӕ цалдӕрӕй сфӕнд кодтам ӕмӕ рахызтыстӕм ирон ӕвзагмӕ. Цыдӕр лӕгмӕ ахӕм патриотикон ӕнкъарӕнтӕ фӕзындис, цӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг амонӕм ӕмӕ нӕ алчидӕр йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын арӕхсы. Андраф раздӕр уыдтӕн немыцаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, фӕлӕ совпрофы дӕр куыстон, фӕлӕ хеуӕд рахызтыстӕм ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ ацы ирон фадыджы хъуыддаджы мӕ тыхтӕ ӕвзарын. Уӕдӕй абоны онг кӕны ӕвӕллайгӕ куыст, цӕмӕй царды хорздзинӕдтӕ суинаг кӕстӕрты удты ӕвӕра. Йӕ сӕйрагдӕр нысан у кӕстӕрты фӕллой уарзын ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын, сахуыр кӕнын, ирон ӕгъдау ӕмӕ сын хистӕртӕн кад кӕнын бацамонын. Нӕ сывӕллӕттӕ афтӕ хорз дзырдтой, афтӕ архайдтой, ӕмӕ-иу зӕрдӕ ради. Алы олимпиадӕты мын иуыл тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыди. Уый фӕстӕ дӕр ноджы абоны иу дӕр абон цъус фӕлӕмӕгъдӕр и, уырыссаг ӕвзаджы ӕндӕвтатаныл тынг и, фӕлӕ уӕддӕр мах абон дӕр ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ мӕхӕдӕг дӕр тынг архайӕм, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг размӕ цӕуа, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаджыл сӕ хъуыдытӕ нывӕндын зоной ӕмӕ архайой, ӕмӕ уыдӕттӕ нӕ къухы фтгӕ дӕр кӕнынц. Ӕвзонг курдиатджын ахуыргӕнӕг кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ уайтагъд бауарзтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, хорз ӕй айстой коллектив дӕр, сӕ бон цы уыд, уымӕй йын ӕххуыс кодтой. Фатимӕйы хъуыд бирӕ кусын ӕмӕ афтӕмӕй зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын. Фыццаг хатт скъоламӕ куы бахызтӕн, уый уыди кӕйдӕр бӕсты бацыдтӕн скъоламӕ. Ирӕн абон ӕвзӕнгтӕ скъоламӕ куыд ӕрбацӕуынц, уӕддӕр раздӕр афтӕ ничи иста. Кӕдӕй кӕйдӕр бӕсты бакодтой, мӕ уӕд нӕ уӕндыдтӕн къласмӕ. Нӕ уӕндыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, миййаг исты куы фӕрӕдийон, тыхстӕн. Стӕй фыссӕджы биографи мын-иу куы уыди, кӕнӕ фыссӕджы сфӕлдыстад, уӕд-иу ын йе сфӕлдыстадыл ӕнӕхъӕнӕй дзырдтон. Ӕмӕ-иу куы фӕкастӕн, ӕмӕ-иу сывӕллӕтты цӕстытӕм куы кастӕн, уӕд сӕм цымыдисдӕр касти. Историмӕ сӕ хъус тынг дардтой сывӕллӕттӕ. Сӕ мадӕлон ӕвзаджы истори, сӕ равзӕрды истори, уыдӕттӕ сӕм тынг цымыдис кастысты. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад куы фӕхатынц, уӕд ын йӕ предмет дӕр фӕахуыр кӕнынц зӕрдиагӕй. Йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй йӕ предмет афтӕ тынг кӕй уарзта, уымӕ гӕсгӕ бон ссис йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр сӕ чысыл зӕрдӕты нывӕрын ирон ӕвзаджы предметмӕ уарзондзинад. Фатимӕ фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, абон уӕлдай ахсджиагдӕр у, цӕмӕй ахуыргӕнӕг сывӕллӕттимӕ куса, сӕ хъуыдыкӕнынад райрӕзын кӕныныл. Алы ахуыргӕнӕг дӕр скъолатӕ сӕ хъус уымӕ тынгдӕр райдыдтой дарын, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъомылгонд уой, цӕмӕй схъомыл кӕнӕм рӕзгӕ фӕсивӕд. Уылы та Аксо йӕ рӕстӕджы йӕ хӕдзары сылгоймӕгтӕн пъриуд куы бакодта, уӕд йӕ афтӕ зӕгъы: махӕн нӕ фидӕн ӕнӕахуырӕй нӕй, ӕмӕ цӕмӕй мах рӕзгӕ мӕ хъомылгонд фӕсивӕды схъомыл кӕнӕм, уый тыххӕй мад Ныййарджытӕ хъуамӕ уой хъомылгонд, ӕмӕ уӕд схъомыл кӕндзыстӕм хорз кӕстӕртӕ. Мӕ абон дӕр махӕн нӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттӕм хъомыладон фарстатӕм хъуамӕ фылдӕр хъус дарой. Сывӕллон хъомылгонд куы цӕуа хӕдзарӕй, ӕмӕ фыццаджыдӕр уым цы хъомылдзинад хӕдзары, уӕд ыл стӕй скъола дӕр тых кӕны, кӕнӕ дӕр ӕрмӕст иу скъолайы ӕвджид куы уа, уӕд ыл скъола нӕ фӕтых уыдзӕнис. Мӕнӕ советон дуджы уыдис тынг хорз журнал, кӕцы хуындис «Семья и школа». Ӕмӕ хӕуым-иу ахӕм хорз цӕвиттойнаг ӕрмӕджытӕ уыдис. Ӕмӕ уым дӕр фыццаг дзырдтой афтӕ, зӕгъгӕ, сывӕллоны фыццаг хъомыл кӕнынц бинонтӕ. Бинонтӕ, уый фӕстӕ та скъола. Ӕмӕ бинонтӕ ӕмӕ скъола ӕнгом баст куы нӕ уой. Ныййарӕг хъуамӕ зона, ахуыргӕнӕг цы методӕй амоны сывӕллонӕн йӕ урок, цӕмӕй йӕ хӕдзары дӕр уый амона. Ерын ӕз ахӕм ахуыргӕнӕг дӕн, ӕрмӕст аивӕдты лицейы нӕ кусын, фӕлӕ аивӕдты лицейы ӕмрӕнхъ ма 15 азы фӕкуыстон гимнази Рухсы. Уырдӕм дӕр мӕ фӕхуыдтой, мӕ дыууӕ скъолайы иумӕ куыстон. Ӕмӕ уым дӕр нӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыди. Уыдис афтӕ, ӕмӕ-иу олимпиадӕтӕ куы уыди, уӕд-иу нын тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдис гимназийы рухсы дӕр мӕ лицейы дӕр. Иу хатт нӕ министр Къусраты Анатоли куы уыди, уӕд мын тынг бирӕ уӕлахиздзӕуттӕ уыди. Мӕ дам афтӕ ӕрмӕст дам мын ус сылгоймаг, ус сылгоймагы фенын кӕнут, Фатима Германы чызг уынгӕдомӕй фӕкӕнон, зӕгъгӕ йын лицейӕ мын уыдис 20 уӕлахиздзауы мӕ гимназийы та 18. Мӕ мӕстӕй куы федта, уӕд ын ӕз афтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ дӕн дыууӕ адӕймаджы йас дӕн, дыууӕ скъолайы кусын хъазгӕйӕ ӕз афтӕ. Ӕмӕ мын тынг аргъ кодта, уый дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕз мӕ куыст кодтон. Фӕлӕ адӕймаджы дӕр гыццыл куы барӕвдауынц, уӕд адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ тынгдӕр райын байдайы йӕ куыстмӕ. Астӕуккаг скъолаты рауагъдонтӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ се гъдау ӕмӕ ахуырӕй кад кӕнынц сӕ раттӕг адӕмӕн, сӕ райгуырӕн бӕстӕн. Кусӕм хъӕуы, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ сывӕллӕттӕ сӕ националон идея сӕ мидӕг уа, уарзондзинад уа сӕ райгуырӕн бӕстӕм, уарзондзинад сын уа сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, ахуыр кӕной ӕмӕ фыццаджыдӕр та уой адӕймӕгтӕ. Вице-фӕзӕгъын байдӕм мӕ уроктыл гӕнӕн у президент дӕр уай, гӕнӕн у министр дӕр уай, фӕлӕ уай ӕвзӕр адӕймаг. Мӕ гӕнӕн у уай хуымӕтӕг адӕймаг, фӕлӕ дӕ адӕймагдзинады миниуджытӕ иуылдӕр дӕхимӕ уой, уӕд дӕ адӕм дын кад кӕндзысты. Мӕ сӕ хӕуыл цайдагъ кӕнын адӕймӕгтӕ уыд фыццаджыдӕр. Худинаг ма кӕнут, мӕ нӕ фӕрӕдыдтӕ, уӕд зӕгъ, бахатыр кӕнут. Нӕ мӕ фӕндыд, дыккаг хатт нал сараздзынӕн уыцы хъуыддаг. Уымӕй нымӕвзӕр никуы ничи уыди. Ӕмӕ сӕ хӕудоныл цайдагъ кӕнын, хӕудон мӕ фӕндыд, цӕмӕй уый, цӕмӕй мӕ фӕнды мӕ уд бӕллиц у, ӕви ацы зӕххыл ирон дзырд уа, ирон зард цы уа, ирон кафт цы уа, ӕмӕ хӕуыл архайын, хӕуыл архайдтон, хӕуыл архайдзынӕн, ӕмӕ дарддӕр дӕр хӕуыл цалынмӕ мӕ бон уа, уӕдмӕ архайдзынӕн. Фатима дӕр йӕ куысты хорз специалист кӕй уыд, дызӕрдыггаг нӕу. Уымӕн ӕвдисӕн сты йӕ къухӕй цы хорз сывӕллӕттӕ рацыд, уыдон. Бирӕ азты дӕргъы ахуырады къабазы цӕсгомджын куыст кӕй кодта, уый тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕ. Ис мын алыхуызон хорзӕхтӕ министрадӕй дӕр, президенттӕй дӕр. Ис мын Мӕскуыйы академийӕ дӕр хорзӕх, ноджы мын ис сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном дӕр мын радтой. Колы такси ной преми лауреат дӕр дӕн. 2021 дыууадӕсӕм та хуыздӕр ахуыргӕнӕджы ном мын радтой. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ, ахуыргӕнӕгӕн чи кад кӕны йӕ куыстӕн. 36 азы дӕргъы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ цыдис мӕ къухӕй. Мӕ сӕ абон дӕр куы фенын, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Уымӕн ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕ уымӕй барухс вӕййы, ӕмӕ дзы иу дӕр ӕвзӕр фӕндагыл нӕ цыдис. Бирӕ хатт вӕййы афтӕ, мӕ мӕм кӕцыдӕр мӕнӕ лӕг рахызтис. Мӕ мын ныхӕстӕ кӕны, цин мыл кӕны, ме мцкӕсын. Цымӕ кӕцы скъолайы уыди, хӕцы сывӕллон гимназийӕ ӕви лицейы уӕдтӕй. Ӕмӕ нӕ куы базонын Фатима Германы чызг, сымах мӕнӕн ахуыргӕнӕг уыдыстут, уым сымах фӕрцы ӕз ирон ӕвзаг уарзын, сымах фӕрцы, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Арӕх ца кӕнын театрмӕ. Театрмӕ цӕуый тыххӕй кӕнын ирон ӕвзаг ӕрмӕст йӕ ахуыргӕнджытӕй ма хъус ӕмӕ чиныгӕй, фӕлӕ театры сценӕйы дӕр уына. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы, куы фӕзӕгъын Бадончы махӕн Фатима Германы чызг бауарзын кодта театр. Иуӕндӕсӕм къласы мын сывӕллӕттӕ ирон фӕндыр фӕлварыны иууылдӕр хъуамӕ сӕ хӕс сӕххӕст кӕной, сахуыр кӕной, ме радтой кӕнӕ сын нӕ нывӕрын байдон нысӕнттӕ. Афтӕ та кусӕм, архайӕм мӕнӕ къухы херыны онг ӕвзарын тестытӕ нӕ баци, фӕлӕ ӕз зӕгъын афтӕ, нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ фылдӕр хъусдард хъӕуы. Тынг хорз сывӕллӕттӕ мын уыди. Мӕ иу лӕппу мӕм кӕмӕндӕр рарвыста Фатима Германы чызг. Интернетмӕ ма дам бахиз, мӕ профессоры дам Америкӕйы дам мын афтӕ зӕгъы, ахуыргӕнӕг ма дам интернетмӕ ӕрбахизӕд, иронау дам дӕ куыд хорз сахуыр кодта дӕ мадӕлон ӕвзагыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕмтӕ тынг, тынг ӕхсызгон вӕййы. Ахуыргӕнӕг уӕвын канд дӕсныйад нӕу, уый адӕймагӕй домы, цӕмӕй уарза сабитӕ, йӕхи снывонд кӕна йӕ равзаргӕ бӕрнон ӕмӕ зын куыстӕн. Ахӕм у Фатимӕ дӕр. Уӕлдай тыхтӕ йын дӕтты йӕ бинонты аудгӕ ахаст. Йӕ цардӕмбалимӕ схъомыл кодтой хорз кӕстӕртӕ, у нана дӕр. Цард афтӕ арӕзт у мӕ алы адӕймаг дӕр йӕхи сӕрмагонд цардыл дӕр хъуыды кӕны. Ис мын цардӕмбал, Мамиты лӕппу. Схъомыл кодтам мӕ чызг ӕмӕ лӕппу. Чызг дӕр мӕхи фӕндагыл ацыди, ахуыргӕнӕгӕй кусы. Ӕмӕ уый дӕр аивӕдты лицейы кусы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Лӕппу та дӕлӕ МВД-йы хаххыл кусы. Цӕсгом нӕхӕг дӕр цӕсгомджын бинонты хсӕн схъомыл стӕм, ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ схъомыл кодтой, цӕмӕй адӕмы раз сӕ цӕсгоммӕ мах дӕр макуы фӕчъизи кӕной, сӕхӕдӕг дӕр херын ныййарджытӕ сты, хъомыл кӕнынц сывӕллӕттӕ, ххуыс сын кӕнӕм сӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнынӕн. Лӕппуйӕн йӕхицӕн ӕртӕ сывӕллоны, чызгӕн дыууӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абоны онг дӕр уыдон дӕр адӕмы хсӕн цӕсгомджынӕй цӕрынц ӕмӕ цӕсгом мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕчъизи кӕндзысты. Нӕ фӕсивӕдӕн мӕ зӕгъын фӕнды хӕуимӕ. Ӕддӕмӕ чи цӕуы, уыдонӕн дӕр сӕ цард, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, фӕлӕ нӕхи университет дӕр ӕвзӕр нӕй. Чидӕриддӕр нӕ ахуыргӕнинӕгтӕй бацыдысты уырдӕм, уыдон дзурынц афтӕ, куы ахуыр кӕнай, уӕд ам дӕр сахуыр кӕнынц. Тынг хорз зонындзинӕдтӕ нын дӕттынц. Ӕмӕ ахуыргӕнӕджы профессийӕ хуыздӕр професси нӕй, ма дзы тӕрсӕд. Уый Афтӕ фӕзӕгъын бонӕн, лӕг йӕ иу сывӕллонӕн дӕр йӕ бон ницы у, ӕппӕт сывӕллӕттимӕ цы хъуамӕ саразон, фӕлӕ къласмӕ куы бахизай, уӕд куыд цымыдисон куыст у, уый уым фӕхатдзынӕ. Алы сывӕллоны цӕстытӕм дӕр дӕм цымыдисондзинад куы уӕд лӕг тырны, фылдӕр зонындзинӕдтӕ сын радтон, фылдӕр ахуырдзинад райсой ӕмӕ уымӕй хуыздӕр цы вӕййы. Стӕй ма йӕ хорздзинад уыди, ӕрӕджы иу ахуыргӕнӕгимӕ иу чындзӕхсӕвы уыдыстӕм ӕмӕ мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ нӕм фынгмӕ бацыдысты ӕмӕ нын уыйас кад скодтой, мӕ афтӕ зӕн ахуыргӕнӕджы дӕсныйады амӕй хуыздӕр ницы дӕ сывӕллӕттӕ дын дӕ куыст куы ӕмбарой, дӕ рауагъдонтӕ дын дӕ куыст куы ӕмбарой, ӕви. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ чидӕриддӕр мӕ къухӕй ацыдысты, кӕмдӕриддӕр сты, сӕ сӕрмагонд цард дзӕбӕх ацӕуӕд, уыдон. Йен та сӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнӕм, сӕхицӕн йен та нӕм сӕ сывӕллӕтты ӕрбакодтой. Мӕ ӕз уый зӕгъдзынӕн, махӕн Хуыцау йӕ тыхтӕ раттӕд, мӕ уыдон дӕр цы схъомыл кӕнӕм, ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд иууылдӕр. Скъола у зонындзинӕдты артдзӕст. Ӕнӕхъуаджы миййаг нӕ хонынц скъола ахуыргӕнинӕгты дыккаг хӕдзар. Ахуыргӕнӕджы руаджы адӕймаг фидӕны рухс цардмӕ фӕндаг базоны ӕмӕ ӕхсӕнады йӕ бынат ссары. Нӕ зынаргъ рухстауджытӕ, нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ.